Ti wedi cael blwyddyn anhygoel. Pan ti'n edrych nôl ar y 12 mis diwethaf, ti cweit yn gallu credu faint mae dy fywyd i wedi newid? Na, dim lot. Mae wedi bod yn anhygoel. A dechrau tamor, dwi ddim yn expecto hyn, ond mae wedi bod yn wych. Wedi joio pob munud a gobeithio mwy i dod. Ti'n 7 mlwydd oed pan nes ti ymuno â Caerdydd. Oedd fel moment ble nes ti sylwi, mae hwn yn fwy na hobi nawr? Na, fi dal jyst yn joio. Mae ddim yn teimlo fel gyrfa i fi. Fi jyst mor lwcus fi gallu gwneud y fel gyrfa. Pan o ti'n tyfu lan, pwy oedd y chwaraewyr o ti'n edmygu, neu pwy oedd y rei o ti'n watching ar y teledu a ti'n meddwl, fi moyn bod fel fi? Credu'r un amlwg yw Aaron Ramsey. Yn amlwg eith ni i'r un ysgol, so hyd yn oed yn ysgol gynradd. Pan ti'n chwarae pêl-droed mas ar iard, it was Aaron Ramsey shoots and scores, a the two of us yn meddwl, so A wedyn pan amlwg pan ti'n mynd i Cymru, chi'n siarad amdano mwy a mwy, a mae jyst yn clas, a rhywun fi'n edrych lan i pan o'n i'n chwarae pêl-droed. Pa fath o sgyrsiau ti wedi cael gyda fe? Wedi rhoi unrhyw gyngor i ti o gwbl? Lot. Mae'r profiadau mae'n paso lawr i chi, a pointers mae'n rhoi i chi, maen nhw jyst yn clas. Hyd yn oed pan cymerfa rôl yr hyfforddwr, ar diwedd y tamor diwethaf, fydde'n jyst mor dda, cwbl chi'n dysgu sut gymaint o rhywun fel yna. Syrthio o'r bencampwriaeth yn siom enfawr i'r clwb, ond mae chwarae yn yr adran gyntaf di agor cymaint o ddrysau i chwaraewyr ifanc fel ti. Oedd e'n tamor wael, tamor diwethaf, ond fi credu bach o reset o beth oedd angen arno'r clwb, a yn amlwg fel ti wedi dweud, mae chwarae ifanc wedi camu mewn, a ni gyd yn joio, ni gyd wedi chwarae gyda'n gilydd ers beth fel yn the nines, felly mae'n bach yn pinch me moment pan ti'n cerdded mas i Stadiwm Caerdydd gyda nhw, ond dwi wedi cefnogi Caerdydd ers i fi bod yn plentyn ifanc, felly pan ti'n gweld rhywun fel Ruben Colwell yn dod trwy, mae'n clas, a mae'n ysbrydoli chi fel chwaraewyr yn academy, a ti eisiau bod fel Ruben Colwell, a fel Isaac Davies, a Eli King, a pobl sydd wedi dod trwy'r academy, a wedyn i fi bod yn rhan o'r crop nesaf, mae jyst yn eto bach o pinch me moment. Mae rei nhw wedi cael ei cysylltu gyda ambell i glwb enfawr. Faint o hyder mae hwnna'n rhoi i ti, ond hefyd i ti'n talu sylw i'r ochr na o bethau, neu ti jyst yn canolbwyntio ar ble ti nawr? Na, mae'n rhoi hyder. Sa'n siŵr os mae'n wir, ond mae'n neis i weld, ond dwi ddim yn talu sylw lot yn fe. Mae'r ffocws arno fi a arno Caerdydd, so promotion yw'r gol, nid clwb arall ar hyn o bryd. Siwr mae Brian Barry Murphy yn cymharu gyda Craig Bellamy wedyn ni, achos fi'n teimlo fel o'r tu fas, mae syniadau y ddoi nhw'n eitha tebyg o ran fel maen nhw moyn chwarae. Mae'r ffordd maen nhw'n gweld y gêm mor debyg fel ti wedi dweud, a mae'r un ffordd dwi'n gweld y gêm, so mae'n hawdd i chwarae o dan rhywun fel yna, a fel dwi wedi sôn am BBM, a mae Craig yr un peth gyda'r ffordd maen nhw wedi newid y mindset, a if you're good enough, you're old enough yw'r mindset sydd gyda nhw, a fel chwaraewyr ifanc, it gives you that bit of hope, yn enwedig yn yr academy, a yn amlwg mae'n rhaid i ti chwarae na dros y clwb i cael siawns gyda Cymru, so fel ti'n gallu gweld gyda fi a Ronan a Joel a Charlie a Kai, a mae'r restr yn mynd ymlaen, ond fel chwaraewyr ifanc, mae'n wych i fod yn rhan o set-up fel yna, a fel dwi'n dweud, if you're good enough, you're old enough. Mas yn Kazakhstan, pan it just felt like I got thrown in, because I didn't expect it mewn ffordd. Ges ti seren yn y gêm yna hefyd. Beth yw dy atgofion di o'r diwrnod, pryd nes ti ffindo mas bod ti'n mynd i fod yn chwarae ac ati? O'n i ffindo mas y tîm y diwrnod cyn, a nes i edrych ar restr ifanc i ddechrau, i fel os oedd fi wedi cyrraedd y fainc. A o'n i ddim fanna, so I was like, oh no, gutted, out the squad, ond, is what it is. A wedyn, I was like, oh, right, let's look at the team, who's playing. A fi fanna, I was like, oh, I'm playing. Nes i ffind o mas. Yn amlwg nes i text o mam a dad, a o'n i ddim yn credu fi. You're lying, stop winding me up. Be nath Bellamy gweud wrtho ti cyn y gêm, gaethoch chi unrhyw fath o sgwrs o gwbl neu?
Wnaeth ni cael sgwrs ar y cae cyn y game. He just said, play your game, you're good enough to be here, so just play your game. Yn amlwg, oedd hyder fi wedi codi ar ôl y sgwrs o'na, dyna beth yn nes I, so a wedyn ar ôl y game, it was congratulations on your debut a pethau, ond mae gen I lot o parch am rhywun fel Bellamy, so I cael fe fel chythffordd, ond mae jyst yn wych. Nawr fi'n dwlu ar y stori, oedd tocyn gyda ti i'r gêm Gogledd Macedonia, nath Cymru ennill o 7 gol i 1. O ti'n meddwl o ti'n mynd I fod yn y stand, ond o ti actually ar y ca? Mam sy'n prynu tocynnau, ac o'n no doubt about it, bydd hi'n prynu rai ar gyfer y gemau mis Mawrth hefyd, so... OK, so please gweud nes ti ffono dy fam a ti fel, sorry, fi ffili dod i'r gêm, achos fi'n mynd I fod yn ware. A oedd hi'n just dweud, we selling them too, dyna sut mae'n digwydd, so O ran ystafell newid yna gyda Cymru, oes un o'r chwaraewyr sy'n bach fwy hŷn, falle sy'n bach o fentor I ti? Dwi'n credu rhan amlwg yw Ben Davies. Yn amlwg mae wedi bod yn captain I Gymru a yn amlwg mae gyda cant cap nawr, so rhywun profiadol iawn. Ond dwi'n credu pan es I mas I Gwlad Belg am y tro cyntaf gyda nhw, oedd e'n cyntaf fi dod draw I fi a croesawu fi i'r camp a pethau fel yna. So, chi gyda y rai eraill hefyd, a mae'n rhoi bach o thank you to them as well, ond mae fe yw'r un sydd wedi edrych ar ôl fi mwyaf. So ti wedi meddwl am y ffaith gallu ti fynd o fod yn y stands yn watchan Cymru yn cwpan y byd I o bosib fod yn rhan o dîm sy'n cyflawni'r un peth? Dwi wedi meddwl amdano fe. Pan dwi'n siarad I pobl amdano fe, mae gen I fel butterflies ar fi mor cyffroes. O'n I lan yn gwylio'r gêm yn erbyn Ukraine a dwi'n cofio'r holl diwrnod. Yn y glaw? Ond am gêm wedi fyna am Austria hefyd a yn amlwg dwi'n gobeithio bod yn rhan o ni'n neud eto a 2 in a row. Fi'n credu un peth I ti wastad I wneud, ti wastad I cymryd y cyfle, ti wastad I camu lan pan bod eisiau arno ti. Ti'n just gwn lan i'r cyfle ac i'r cyfrifoldeb yna o bosib? Yn amlwg mae'n ffodus, dwi'n ben ddim fyna, ond mae yna chwaraewyr anhygoel yn y camp sy'n gallu camu mewn hefyd. Ennill dyrchafiad gyda Caerdydd, cyrraedd cwpan y byd gyda Cymru, just pa mor special bydde hwnna, Dylan? Dwi'n mynd dychmygu tymor cyntaf yn mynd fel yna, ond bydd e'n haf dda os mae hwnna'n digwydd, so croesi bysau.